êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm krŏng. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul mkăp khăp iêng kăp dôk đĭ hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mtrăk News dôk mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn kơ mĭn êpul si ngă, snăn yơh drei ƀuh djuê ana Đêga drei si ngă bŏ hŏng klei ênguôt. Kyua ya ngă snăn diih kâo drei thâo, sa čô Đêga drei đuĕ dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam. Đa đa nao ti čar Kur, đa nao hriê truh ti ala čar Thái Lan. Snăn jih leh kơ klei đuĕ si ngă, hưn hŏng aduôn aê si ngă klei hưn. Sa, Yuăn klin tiŏ mă bi mdjiê kyua kơ klei đăo. Djŏ mơh, diih kâo. Dua, Yuăn klin čiăng mă sang, čiăng mă lăn, čiăng mă pưk, čiăng bi mdjiê, anăn amâo lŏ dưi dôk ôh, đuĕ yơh. Đa đa mă leh lăn čŭk pưk sang drei ƀuh leh. Ƀiădah leh truh hưn hŏng aduôn aê, aduôn aê dlăng ñu pia pap. Leh anăn djŏ hŏng klei Yuăn klin ktư̆ mjuă. Aduôn aê brei klei êngiê yơh. Nao ti ala čar Canada, nao ti ala čar drei ƀuh ti Thụy Điển, nao ti ala čar Mi yơh. Msĕ snăn. Snăn tlaih yơh. Leh tlaih si ngă, snăn yơh. Wơr bĭt yơh dŏ klei Yuăn klin tiŏ bi mdjiê anăn. Snăn mâo adei ti čar Mi ƀuôn Tă Ra si gơ̆ lač. Gơ̆ lač đuĕ, mông đuĕ anăn yŏng ah huĭ kơ arăng tiŏ bi mdjiê anăn. Kâo ƀuh leh kâo nao đuĕ dăp hŏng ih, kâo nao đăm hŏng ih. Tơdah arăng brei prăk, arăng lač ih mâo 1 tỉ, arăng brei duah. Dah kâo mâo ăt kâo brei mơh, gơ̆ lač, čiăng kơ tlaih huĭ arăng bi mdjiê anăn, dŏ arăng ăl kơ pô, dŏ arăng bi mŭt kơ pô, gơ̆ lač. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah si ngă, đuĕ čiăng kơ tlaih 1 tỉ tăm yơh, êbeh mơh đa, ñu lač ăt brei mơh khă mâo, dŏ adei ƀuôn Tă Ra lač. Ih ƀuh yơh, kâo amâo lač anăn ôh. Ƀiădah leh truh ti čar Mi, huă trei pĭt mđao yơh, gơ̆ lač. Wĭt ti Việt Nam yơh. Amâo mâo lŏ leh 1000 ôh, ñu lač, 2000, 5000 prăk Việt Nam ôh. Dôk plei mơh anăn ñu lač, tloh sa aruăt kẹo, dua aruăt kẹo, êma aruăt kẹo anăn ai ñu. Amâo lŏ leh sa su sa hao ôh lah, ayŏng ah, ñu lač. Lŏ ba Yuăn bi mdjiê hĕ pô. Boh. Ih ư mơh hĕ snăn, ñu êmuh kâo. Kâo amâo ư ôh, kâo amâo čiăng ôh snăn. Snăn yơh ñu lač, Đêga drei ênguôt snăk. Djŏ êdi klei ñu lač. Snăn tinei jing brei drei hmư̆ sa čô adei ti Canada. Gơ̆ lač, đuĕ leh, tlaih leh. Leh anăn lŏ wĭt brei Yuăn bi mdjiê, dŏ anei amâo mâo lŏ hlăp ôh sĭt, djŏ êdi. Kâo ƀuh ti ƀuôn Dhă Prŏng lu mơh djiê. Phung djuê ñuôl lač anăn amâo jăk ôh. Wĭt nao, wĭt hriê, wĭt nao, wĭt hriê. Si ngă. Ñu lač, kâo dê arăng amâo ăl ôh dah mah, ñu lač. Hăt ôh kâo dê, arăng amâo yap ôh bruă kâo. Wĭt yơh. Arăng ktăng tĭt tăm yơh 204 rŭng ñu dê wĭt. Nao ba prăk ƀuôn Dhă, ƀuh yơh. Sĭt lač wĭt anăn phung čar Mi gơ̆ amâo jhŏng wĭt ôh, gơ̆ brei prăk yơh. Ñu djă mbha sang dih, mbha sang dih, mnăm kpiê asei, mnăm beer yơh. Ih ƀuh yơh. Leh ung amuôn ñu. Công an thành phố mơh. Ih pĭt ti anei hŏ, wa hŏ, ih đăm tinăn hŏ, wa hŏ, ih ƀơ̆ng ƀŭng tinăn hŏ, wa hŏ, kâo mgang ih. Ih ƀuh yơh. Si leh mbloh wĭt ung thư gan ya mnuih tian rgăt. Nao mă bruă ôh êrah, êrah lŏ djiê hĕ lah, ih ƀuh yơh. Kâo mĭn arăng mdjiê kâo jing amuôn kâo pô mdjiê kâo, gơ̆ lač ih ƀuh yơh. Snăn lah, găp ni jih pul ah. Snăn yơh jih jang klei anăn si ngă, drei ƀuh ênguôt snăk. Ênguôt snăk. Yuăn ktang tăt mtam mĕ rkăp mdjiê. Anh là đối thủ của ta, ta lừa anh miễn sao kâo mâo bi mdjiê ih, leh ih ƀuh yơh. Ñu ai mâo ƀuh ôh. Mâo thâo ôh. Anăn jing ti ƀuôn Dhă. Snăn lĕ lu boh ƀuôn Canada, ƀuôn Dhă mă sa čô, wĭt djuê ban. Si ngă, wĭt truh ti ƀuôn Dhă ăt anôk anăn mơh, nao pĕ ƀơ̆ng boh sưp ƀah hma dih. Wĭt truh ti čar Mi vô sinh hruê anei. Ih ƀuh yơh, gơ̆ đeh, mmuôn adei adei đeh. Mmuôn yơh kâo găl kơ gơ̆, kâo amâo lač anăn amâo jăk ôh jing. Pap mơai. Pap mơai dlăng. Ñu amâo ƀuh ôh klei truh Yuăn ngă kơ ñu. Leh lŏ mơh, sa čô hđeh êra ƀuôn Êa Yông, ƀăt mniê lĕ. Wĭt mdei yơh, dơ̆ng mơ̆ng čar Mi, hriê dlăng sang. Sang kâo găl wa mơh anôk anăn. Si ih. Găl mmuôn adei wa, jing adei đeh pô yơh gơ̆. Năng ai ñu. Wa kâo iêu kơ dŏ pô anăn anăn. Amuôn gơ̆ pô. Sang đơ thâo mâo mtam hình chữ L, 2 tỷ ngă, hai tầng mơh hŏ. Năm 2015, găt mtam lĕ đang phê, sang čar Mi ñu pia. Ƀăt siam ai hlei đám cưới, hlei si dŏ, dŏ mmuñ tinăn yơh nao, thuê sang anăn jing. Mâo mnuih dôk ôh gơ̆ djiê leh. Leh ñu mơĭt prăk 2 tỷ ñu ngă sang. Leh ñu ngă sang prăk čar Mi arăng pia ñu wĭt yơh. Wĭt lăk truh ti Mi leh ung thư cổ tử cung. Ung thư sa anak djiê yơh. Snăn sang Aê Diê ti čar Mi hrui jih dŏ prăk neo ñu guah tlam, prăk ñu mă bruă sang Aê Diê lŏ mơĭt wĭt kơ găp djuê ñu tinei. Ñu djiê arăng dơr ti Mi, ih ƀuh yơh. Snăn yơh drei ƀuh ênguôt snăk, amâo thâo săng ôh. Si ngă čiăng wĭt snăk sơưn. Djŏ klei adei ti Canada lač, lŏ wĭt djiê mang Êđê drei, kâo amâo thâo săng. Snăn yơh ênguôt snăk kơ mnuih pô lah. Kâo đăo mdê klei mĭn hŏng djuê ana drei, tơdah Aê Diê pŭ ba kâo čar Mi. Ih mưn Sati kâo kăn wĭt lei. Ka lač ôh kơ đeh kâo, ƀŭk kâo anei Yuăn bha mơh. Msĕ snăn. Kâo thâo. Snăn yơh đơ kâo hŏ, kâo amâo thâo ôh. Snăn ti tluôn anei brei drei hmư̆ klei adei gơ̆ yăl dliê kơ jih jang klei djuê ana Đêga drei jing. Čiăng bi nik klă hĭn, msĕ si kâo lač anei yơh gơ̆. Snăn đa ƀuh snăn, đa ƀuh snăn, snăn jing ênguôt snăk, snăn tinei brei drei hmư̆ ti čar Canada ñu yăl dliê msĕ snei. Anei, anei. Anei kâo čiăng yăl dliê ƀiă ih, ƀăng grup tinei. Anak Đêga drei đuĕ mơ̆ng Việt Nam dih. Nao Thái Lan, nao čar Kur dih, năm 2001 truh kơ năm 2004, huĭ kơ Yuăn, đuĕ kơ Yuăn, huĭ Yuăn djiê, huĭ Yuăn mă krư̆, huĭ Yuăn bi rai. Anăn truh ti čar êngê anei. Si ngă truh čar êngê anei, mă bruă yơh. Đa tui Yuăn si kon, đa nao kơ ƀĭn hŏng Yuăn, pô dơ̆ng đa lĕ mă lăng bruă, kôm li prăk, čiăng wĭt Việt Nam dih. Anăn, drei đuĕ leh kơ Yuăn, mbloh anăn drei čiăng lŏ mă bruă tơm kôm prăk đa dua tlâo thŭn. Tơm kôm prăk. Čiăng wĭt ti Việt Nam dih. Đa wĭt ti Việt Nam dih. Truh čar Mi. Snăn drei mơ̆, anei lŏ. Lŏ wĭt ti čar Mi dơ̆ng, nao čar Canada dơ̆ng, djŏ ê tơ Yuăn, Yuăn djiê hĕ. Anăn. Drei huĭ kơ djiê leh anăn. Drei đuĕ kơ Yuăn anăn, leh hŏng drei mă bruă. Pĭt kăn lŏ mâo, đih kăn lŏ mâo, mkôm lăng prăk. Duah prăk čiăng mâo prăk wĭt ti Việt Nam dih. Wĭt Việt Nam, ƀơ̆ng ê tơ Yuăn djiê hĕ jih yơh. Snăn klei hdĭp anak Đêga drei. Djiê hĕ yua ê tơ Yuăn jih tŭm anăn yơh. Ih ƀuh yơh. Mâo hlăp ôh lah êdi lah. Anei lŏ mơ̆ anei. Ơ, drei đuĕ anăn, anăn drei huĭ kơ djiê lĕ. Anăn. Drei đuĕ huĭ kơ djiê lĕ, drei čiăng hdĭp lĕ. Anăn, anăn drei truh hĕ čar êngê. Anei truh hĕ čar êngê anăn, anăn mă lăng bruă mkôm lăng prăk, čiăng wĭt ti Việt Nam dih yơh. Čiăng wĭt čhưn Việt Nam, ñu dơ̆ng ƀuh. Tơdah drei mâo prăk anăn drei čhưn ti čar châu Âu dih thâo, čar Anh thâo, djăp kơ čar êngê dih lĕ. Anei drei mă bruă mkôm lăng tăp pŏk tăp kô drei mkôm prăk anei drei čiăng wĭt ti čhưn Việt Nam. Drei čhưn Việt Nam mơ̆n, mbloh djŏ ê tơ Yuăn djiê ƀơi anăn, ƀơi anăn yơh. Rai tuč ƀơi anăn yơh anak Đêga drei, jih ti anăn yơh, mâo lŏ mâo tŏng ôh. Drei hmư̆ leh. Sa čô adei ti Canada dih, ih ƀuh yơh, rai tuč tăp anăn yơh, Đêga drei blŏ mâo gơ̆ snăn êdi mơh jing. Ih ƀuh yơh, ênguôt snăk. Snăn tơdah ih lač kơ ñu lĕ, mâo leh ti Mdrak dih. Lač anăn amâo jăk ôh, pap snăk miêt. Čiêng hiu ti boh. Si ngă. Kơ lĕ mâo dưi ôh lah, mâo dưi ôh, ƀuôn dhă gơ̆ lač miêt mơh ƀuôn dhă kâo amâo lač anăn ôh. Ñu lač nô mơai mtam ñu lač, lač gơ̆ nô, tê leh. Krip ñu wĭt truh sân bay arăng djă kơ̆ng yơh ung ñu arăng ngă yơh jing. Mguôn ih mnăm mguôn ih anăn ñu pia dŏ, ih ƀuh ñu bi mdjiê Trần Đại Quang lah si ngă. Dŏ nhiễm xạ, dŏ phóng xạ anôk ih dôk, ñu dưm bom thộ, ñu dưm ƀơ anăn leh yơh. Ñu brei ih tiếp cận hŏng dŏ anăn. Ih djiê yơh jing, ñu dê ñu mâo cách, ñu mâo êa drao, ñu mâo anăn yơh anăn ai ñu msĕ snăn. Si ngă, leh gơ̆ jĕ dơ̆ng đĭ êdeh phiơr, hdŭm mông ôh ñu dôk kơ̆ng gơ̆. Thâo sa aguah, jĕ dơ̆ng đĭ êdeh phiơr, ñu brei gơ̆ nao dôk 5 phút. Ƀuh yơh, ñu hăk yơh jing may ra ñu lač. Ung kâo mâo hộ chiếu ñu lač, mâo msĕ si quốc tịch Mỹ, mâo djăp mta. Dah amâo mâo êmuh kâo đuôm yơh ñu lač. Ƀuôn dhă gơ̆ lač nô mơai krip wĭt ti Mi dih. Ruă ti boh yơh. Čiêng hiu ti boh, arăng mlih ti boh, mlih čiêng yơh mơai. Ih ƀuh yơh, knhal tuč si ngă jing djiê yơh. Dah dôk ti Mi gơ̆ amâo djiê ôh, ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Ya hung lŏ wĭt mă, Aê Diê lač leh. Hlei pô dôk ti čuôr sang, đăm lŏ trŭn mă ao jhung ih ti adŭ lam ôh. Hlei pô dôk ti hma, đăm lŏ wĭt mă, msĕ si mnơ̆ng ih wơr bĭt hlăm ƀuôn ôh. Apui ih amâodah ya mnơ̆ng yuôm ih, lui yơh. Ih đuĕ, ih đuĕ pơ čư̆, đăm đuĕ lăn dap ôh huĭ klei jhat mâo ih. Leh mbloh ih jing hra, ih ƀuh yơh, klei jhat mâo ih msĕ si mô̆ Y-Lot. Dŏ anei leh gơ̆, ih ƀuh yơh. Snăn yơh knhal tuč klei jing Êđê drei. Msĕ si arăng tông čing čhar anăn yơh gơ̆. Tăp anăn, tăp anăn, tăp anăn. Mnuih mkŏ mjing, lu mnuih bi rai. Hmei ti ala čar Thái Lan msĕ kâo khăng hưn nă, ƀap ƀap, msĕ lua. Mâo lu, wăt Hmông gơ̆ 20 čô hmei, tăm anăn. 2000 čô hriê hŏ. Si aduôn aê lač. 15 čô anei hĕ čiăng kơ čar. Djŏ êdi lah, amâo luar ôh. Amâo luar ôh yơh. Dŭm anăn đa leh tlŏ êa drao leh. Sĭt gơ̆ tlŏ êa drao ih, hồ sơ ih nao pơ Mi. UN gơ̆ tlaih tuôn anei Liên Hiệp Quốc ih ƀuh yơh. Amâo lŏ quản lý ôh jing. Ih nao pơ Mi, quốc tịch Mi, Mi bảo lãnh ih, ih nao tlŏ êa drao Mi, ih phỏng vấn Mi, đại sứ Mi, jih yơh. Lŏ mâo, knŏng ih dôk guôn wĕ êdeh phiơr ih, jih leh jing. Ƀiădah tại sao UN lŏ iêu ktŭng pơ tluôn dơ̆ng ngơ̆k lŏ điều tra ih dơ̆ng? Si ngă, snăn yơh drei ƀuh. Jing hĕ ti êngao lĕ klĭt biăp hlăm lam bŏ hŏng Satan ră, ih ƀuh yơh. Snăn yơh drei ƀuh dŏ anăn jing 12 čô ƀĭng kna Khua Yang Yêsu. Hlăm anăn mâo sa čô lhiăr jing hlei pô Yuđa Iskariôt ngă hnuă, ih ƀuh yơh. Snăn yơh drei ƀuh. Ya dŏ UN điều tra, UN điều tra amâo điều tra mang ôh hŏ. Đầy đủ bằng chứng cơ sở pháp lý. Dŏ arăng trình kơ ñu, bắt đầu ñu iêu ih. Leh ñu điều tra ih, ih jing mnuih knuă cộng sản, ih ngă bruă kơ cộng sản. Si jing ih, ih CIA Hồ Chí Minh, sô prăt yang ih hô. Gơ̆ ih đuôm tơlơi leh gơ̆, ih wĭt anăn, ih djiê kơ cộng sản, cộng sản mra bi mdjiê ih. Ih dôk anei, UN amâo brei ih nao, ñu đã điều tra leh ih. Leh ra ih nao yơh, jih leh bruă ih, ih tlŏ êa drao leh, ih tlŏ êa gun leh. Ƀiădah UN hŏng ih khăt leh, cắt đứt quan hệ ngoại giao leh. Mlŏ mâo, ih đã là quốc gia khác, ñu mâo quyền kiă kriê ih, răng mgang ih. Ƀiădah tại sao UN lŏ điều tra? Anăn drei ƀuh jing sa čô knuă, ih ƀuh yơh. Snăn yơh drei ƀuh Yuăn lač bó tay, kteh kŏ yơh. Snăn yơh knhal tuč, jih jang kâo mtă nanao, djuê ana drei. Snăn yơh, đuôm hŏ, nao amâo thâo, wĭt amâo thâo mbloh. Ya ngă, sĭt dŏ UN điều tra ñu mdê yơh anăn. Ih ƀuh yơh, leh ra ñu tlaih leh yơh, mlŏ mâo knŏng dôk guôn wĕ, ƀiădah lŏ điều tra êlâo. Snăn drei ƀuh lă lŭng, anăn yơh jing jih jang kơ anak Đêga drei sa klei ênguôt hnĭng, huĭ hyưt, čŏk hia, msĕ si kâo lač 2000 čô, wăt Hmông 20 čô, dŭm anăn yơh hmei gơ̆, msĕ kâo khăng ur nao ƀap, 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 ƀap. Aduôn aê gơ̆ arăng tui dlăng leh mơh kâo gơ̆. Leh lu mnuih mkăn hmei gơ̆. Hruê anei drei ƀuh msĕ si kâo ƀâo kơ mŭn kuñ ƀiă. Ti kngan aduôn aê leh kuñ. Liên Hiệp Quốc leh dôk mbĭt. Phao mă arăng ti iêng. Ih ƀuh yơh. Si thâo mâo mă Y Quynh, čiăng mă anei Y Quynh čăp bi wĭt, anei Y Quynh čăp bi djiê, anei Y Quynh bi rat. Ti aduôn aê lač bi rat, ih ƀuh yơh, arăng amâo lač ôh. Aduôn aê sang, aduôn aê huă êsei, aduôn aê ƀơ̆ng čăm, aduôn aê. Djŏ jăn ñu tlâo pă čô diñu. Ih ƀuh yơh, snăn yơh. UN, arăng lač mnuih jăk, mnuih siam, mnuih kđi čar. Ih ƀuh yơh. Bơ Yuăn klin leh bi rat. Ti bi rat. Hlei Y Quynh mnah, hlei Y Quynh djiê. Phao anei arăng mlam phao su kơ anăn. Ih ƀuh yơh. Anăn yơh jih jang drei răng snăk kơ mnuih pô lah. Jih bruă ngă răng hŏ aduôn aê. Thâo hlăp ôh. Sĭt nô leh nô yơh, leh nô plei mơh hlŏng nat, bloh nat anăn hlŏng čah rai. Bơnai yơh kơ, dŭm anăn yơh kơ. Msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni jăk lu. Kăp đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News. Dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei. Lŏ sŭ dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Êđê.